vezano za srpsku himnu. Original priložene srpske himne nalazi se u Ministarstvu spoljnih poslova Francuske i prvi put se u ovim obliku pojavljuje kod nas. Bila je to himna Kneževine i Kraljevine Srbije do 1918. godine, a ponovo je uvedena 11. maja 2009. Prvi pisani podaci o himni potiču iz 1872. kada je Jovan Đorđević napisao reči na muziku Davorina Jenka, Slovenca. Ovom kompozitoru kao osnov za srpsku himnu poslužila je kompozicija Jozefa Hajnca pod nazivom Bože čuvaj cara Franju. Od prvog izvođenja povodom punoletstva kneza Milana Obrenovića, himna je u stvari predstavljala završnicu pozorišne predstave Markova sablja. Od tog perioda više puta njeni stihovi su pevani u zavisnosti od vladara i državnog uređenja. Izvorne reči pretrpele su izvesne izmene. Prilikom uvođenja najnovijeg teksta, umesto srpskog kralja pevaju se srpske zemlje, a stih srpskog kralja Bože hrani zamenjen je sa Bože spasi, Bože brani. Sa ovim izmenama uvedena je 1992. godine, ali je mnogi građani Srbije smatraju zastarelom jer se zasniva na monarhističkoj pesmi. Ono što je interesantno, da gospodin Moma ima faksimil ove himne, pa verujem da bi bilo interesantno da nam ispričate kako ste došli u posed iste. Već sam napomenuo nekoliko elemenata na koji način i kojim putem sam dolazio do tih dokumenata. Ponovit ću ponovo. To su bile bukinističke radnje, profesionalne, pijace, puvlje, privatne kolekcije, lična poznanstva, lične arhive naših iseljenika. Pošto sam radio u ambasadi, rado su me uvek primili i želeli da mi pomognu. Jednom prilikom pojavi se čovek u konzulatu za neku uslugu koju treba da mu napravi ambasada, da li je to dete rođeno, da li je to razvod, da li je to imovinsko, nije važno. I ja pogledam, pitam, gdje vi radite? Kaže, radim Kerdosej, zove se Ministarstvo inostranih poslova, tamo, gdje radiš? Pa rekao, kaže, radim u arhivi kao neki pomoćni radnik. I ja njemu to brzo završim posao i kaže, maj mi učini nešto, imam neki hobi. Pa šta da vam učinim, gospodine? A nemojte me pogrešno shvatiti, čovjek kad radi u ambasadi, pa dođe kod našeg običnog čovjeka, on daje neku reputaciju, on mu daje, on meni otvori malko mogućnost da ga ja zamolim. Učini mi jednu uslugu, molim te. Šta si našao tamo? Pa kaže, našao himnu Srbije, koju izvodi Ministarstvo inostranih poslova prilikom zvanične posete zvaničnika Srbije Francuskoj, sa svim notama, sa svim kompletom i koricama koje su divno ovde obrađene. Učini mi uslugu, napravi mi faksimil, kopiraj mi to, nećeš izgubiti službu, neću ja to objaviti, dok si ti živ, on mi to napravi, pokloni i dođemo do takvog dokumenta. To je samo jedan od vidova na koji način sam se snalazio i dolazio do ovakvih dokumenta.